11:05 n ddqayeq, axir merra fell-awen, kunwi, kunnemti d-yernan ar wahil-nneɣ, ahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, d ahil s wazal-is i wass-agi n lǧemɛa, 30 di nuvember 2018, dɣa d tadwilt n tcerɛit si tura kan alamma d ttnaṣfa uzal, kunwi d kunnemti tebɣam ad tseqsim ɣef kra iseqsiyen i Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, ɣer i yebɣan ad d-tefkem kra iseqsiyen, atay dagi ɣur-neɣ. Axir a Ccix, merḥba yes-k. Axir lɛafiya, slama Linda. Tanemmirt-ik, dɣa imsefliden-nneɣ. Aql-aɣ newjed i wakken ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-nwen. Aseqsi, ad d-neṭṭef isawalen, nesɛa asiwel Smaɛil. Nniɣ-d uṭṭun n tilifun, ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44. Kunwi yebɣan ad d-tefkem isteqsiyen-nwen ɣef ddin di ddunit, tagi Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, wakken ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-nwen s lferḥ d ameqqran. Nesɛa asiwel amenzu, Werda. Allô. Axir a Werda. Xir. Axir a Ccix. Axir lɛafiya, xir. Tesɛiḍ asteqsi? Ccix, Naɛam. Ẓriɣ, neqqar, qesdeɣ ad ɛasseɣ lḥiǧab, ccɣel di tersi. Ccɣel, mennaɣ lḥaǧa i Ṛebbi subḥanahu, yawen i teqbel, neɣ asmi mi ẓriɣ lḥaǧa i ad ɛasseɣ lḥiǧab, ɣer di tersi. Ccɣel, ussan-a tagnit akken i tersa, ar tura akka bɣiɣ ad ẓreɣ amek, u tis snat, ma yili yiwen, ccɣel, ixdem lḥaǧa, ihḍer akked urgaz-is, ccɣel, akka, ur s-tini tyemmat-nni i yelli-s, ilaq lḥaǧa-agi, s-tini, ccɣel yebqu-ya urgaz-is, yenna-as aṣlan s list-is, ilaq ad iɛeddi wawal-im akk ɣef urgaz-im, acu d-tennam? Tanemmirt, fehmeɣ asteqsi-inem. Tanemmirt-im. Nesɛa asiwel nniḍen. Asiwel nniḍen, ulac 26 12 90 41. Allô? Allô? Nadia? Anɛam, lxir fell-awen. Axir a Nadia. Lxir i Ccix. Axir lɛafiya. Lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Amin, aǧmaɛin. Mulac aɣilif, Ccix, sɛiɣ isteqsiten, amezwaru ɣef wayen yeɛnan, s aṭas n ccux umi selleɣ qqaren-d ɣef nnafaqa n tmeṭṭut. Yeɛni, argaz-is, meḥsub, mi d-yewweḍ ccher, ad s-yefk idrimen, neɣ je ne sais pas, ur tt-fhimeɣ ara tamsalt-agi kan, ma ad iyi-tt-id-tesfehmeḍ. Asteqsi wis sin, ɣef wayen yeɛnan Nnabi, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, summiya bil-qamar. Aṭas i iheddren akkagi fell-as. Ad iyi-d-tesfehmeḍ, yeɛni, acuɣer i s-semman akka? Qamar, ma d taɣect qamar n Sidna Nnabi, neɣ d taɣect kan i igan akka, neɣ je ne sais pas, bɣiɣ ad fehmeɣ tamsalt-agi kan. Asteqsi wis tlata, d aneggaru, ɣef wayen yeɛnan ssadaqa, ma nleḥḥa akka deg ubrid, nettaf aṭas i yettɣaman deg iberdan, ṭṭalaben ssadaqa. Tikwal, meḥsub d takka, mi la wigad steqsaɣ, ayen yeɛni d ccux, wigad ssneɣ d ccix, qqaren-d, ma d abik ur sen-tettakeḍ ara, tikwal d ameslani igad ur xuṣṣen ara, ttɣaman kan deg ubrid, meḥsub d amesli ttmettilen, neɣ seg ttakeɣ s nniya-w. Nniya-w tettak-asen xlaṣ, imesel dɣa yeqqim winna ddnub i yiri-s. D acu ay d-yini deg wannect-agi ccix? Ad ken-ɛawen Ṛebbi di ccɣel-nni. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ar ulac 26 12 90 41, ad neṭṭef asiwel nniḍen a Smaɛil, mi hwa-yak. Yella usiwel? Ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44. Kunwi yebɣan ad d-tefkem isteqsiyen-nwen ɣef ddunit, ɣef kra n wuguren n tmetti. Atay dagi Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, wakken ad d-yerr ɣef yisteqsiyen-nwen. Allô? Si lɛaḍil ahat ad neṭṭef, si lɛaḍil a Ccix, ad neṭṭef isawalen. Mazal? Maɛlic. Nesɛa asiwel n Ɛli. Allô. Asteqsi-inek a Ɛli. Axir fell-awen. Axir, asteqsi-inek. Bɣiɣ ad d-steqsiɣ ɣef ccix, ma d ṣṣeḥ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam itett tassemt. Ṭṭebba, Qqaren-aneɣ-d belli tassemt tesɛa lkulestirul, ttinterdin-tt i medden ad tt-ččen. Tura yeffeɣ-d wawal, allô? Ad d-nsel. Ad tsellem. Llan wigan ad d-iqqaren tagi d ddiɛaya n les juifs, imi sen-iḥerrem Sidi Ṛebbi tassemt, ḥerrmen-tt ɣef lɣaci nniḍen. Nefhem-d asteqsi-nnek a Ɛli, tanemmirt-ik. Wagi d asteqsi kan i tesɛiḍ? Allô? Nefhem-d asteqsi-nnek. Tesɛiḍ asteqsi nniḍen? Wagi d asteqsi-inu. Tanemmirt, ruḥ di lehna a Ɛli. Allô, ulac, 26 12 90 41. Allô? Wahiba? Allô? Axir a Wahiba? Axir fell-awen. Asteqsi-nnem a Wahiba? Axir fell-awen, ṣbaḥ lxir a ccix. Axir lɛafiya. Merḥba yes-m. Bɣiɣ kan ad d-steqsiɣ ɣef, Aha. Wahiba, ad tselleḍ? Tḥassef, Wahiba ur ɣ-tsell ara. Ad tesleḍ a Wahiba? Allô? Nesɛa ugur i tilifun, ha? Nesɛa ugur i tilifun a Smaɛil waqila. Nesɛa ugur i tilifun, ha? 11 n ddqayeq. Ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44. Ahat sya ad iṣeggem tilifun, ad neṭṭef, ad d-nerr ɣef usteqsi amenzu, a ccix, ɣef Werdiya, neɣ Werda, tefka-d sin isteqsiyen asteqsi amenzu, nek ɣef lḥiǧab, werɛad i t-rriɣ, nek nniɣ-as yakan, ur ẓriɣ ara, nek ad mennaɣ lḥaǧa, wwḍeɣ-tt, nek nniɣ-as ma wwḍeɣ lḥaǧa-yagi ad rreɣ lḥiǧab, ta mazal ur t-rriɣ ara. Ccɣel contrepartie. Tmenna lḥaǧa, matalan, ur tt-terri ara, d acu? نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الجمعة مباركة، ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna i yexxamen, ad d-yawin ccifa s lɛejlan i yimuḍan, ad d-yawin tagmat, ad d-yawin lxir i tmurt merra. Tura ma tefkeḍ nnedr i Rebbi sebḥanu, imusnawen qqaren-d d ṣṣifa n lmumen, ilaq iweffi ad ixdem ayen i yefka lɛahd, xaṭer nnedr ccɣel d lɛahd i txedmeḍ akked Rebbi sebḥanu, u Rebbi iweṣṣef-d kra n ṣṣalḥin, ويوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Wagi d nnedr i d aṭas i d-yennan belli d Ɛli ben Abi Ṭalib i yefkan i Rebbi sebḥanu, ma yella ḥlan arraw-is, llan kra yennan yiwen seg-sen, Lḥasan Lḥusayn, yenna-yas belli ad uẓameɣ telt eyyam. Yefka nnedr i Rebbi sebḥanu, mbeɛd ixdem-it. Ixdem nnedr-nni, yuẓam, mbeɛd yella yettṣeddiq, yella yettṣeddiq ama lmiskin, ama lyatim, ama lasir. Muhim, taqsiṭ yeɛni meqqret, lmeɛna-ines belli amdan ilaq ad iweffi s nnedr i yexdem i Rebbi sebḥanu. Arama kan yella nnedr-nni yexdem d lḥaǧa n dir. Win ur t-ixeddem ara. Ad isteɣfer Rebbi sebḥanu, ad as-yini Rebbi semmeḥ-iyi, xaṭer ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ nnedr i wakken ad tḍurreḍ amdan, neɣ i wakken ad takreḍ, neɣ i wakken ad teɛtadiḍ ɣef lḥurumat, neɣ abadan. Ma yella d lḥaǧa yelhan, ssutra d lḥaǧa lɛali, ma yella texdem nnedr, ilaq ad tweffit i Rebbi sebḥanu. Lakin a ccix ad neṭṭef yiwen usiwel uqbel, axaṭer la tettraǧu uqbel ma d-nerr ɣef usteqsi-agi. Tiziri. Tiziri. Allô? A Tiziri, axir? Axir fell-awen. Asteqsi-nnem. Axir fell-awen. Axir lɛafiya. Axir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a Ccix. Anɛam. Sɛiɣ sin isteqsiyen. Nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ les prêts-nni xeddmen di la CNEP. Est-ce que ma txedmeḍ un prêt, txedmeḍ lḥaǧa, est-ce que ma terreḍ les intérêts-nni ma ddun, est-ce que txedmeḍ di rriba neɣ ala? Wagi bɣiɣ ad ẓreɣ. Wis tnayen, bɣiɣ ad ẓreɣ taẓallit. Ma nettẓalla lefjer, ixeddamen, nekkini d taxeddamt. Donc, plusieurs fois, ur ttnekkareɣ ara lawan-nni, ur zmireɣ ara. Tura kagi, am akka, itedden ɣef 6 heures, 6 heures 5, 6 heures, ad tekkreḍ lawan-nni ad tẓalleḍ swaswa. Mais asmi d-itedden akken ɣef 5, 5:30 akk, sɛiɣ ara anda ad d-akiɣ bac ad ẓalleɣ lefjer. Alors, amek xeddmeɣ? Seg waya ad d-akiɣ, ukiɣ-d, parce que ɛemreɣ ara réveil, c'est que seg waya ad d-akiɣ, ttẓallaɣ lefjer n wass-nni, ad rnuɣ nnafilat bac ad ɣermeɣ wiyaḍ-nni, est-ce que c'est faisable neɣ ala? Parce que même di la journée, ula d nekk ur ẓẓulleɣ ara, xeddmeɣ nnafilat umbeɛd. Lefjer-nni ratiɣ akkenni, xeddmeɣ-t d nnafila saɛa 1 heure, neɣ melmi ẓẓulleɣ ad xedmeɣ. Wagi bɣiɣ ad ẓreɣ, parce que wala tqellqeɣ mliḥ, ma est-ce que aql-i di ṣṣwab neɣ ala? Tanemmirt-im a weltma. Tanemmirt a Tiziri, nefhem-d asteqsi-inem. Ad nkemmel ihi a ccix, deg usteqsi wis sin n Werda. Tenna-yak, dɣa, amek ur tenniḍ, tenna-yak deg yiwen, deg tyemmat i inehhun i yelli-s, as-teqqar, ilaq ad tdominiḍ argaz-im. Akkagi fehmeɣ asteqsi. Dans ce sens. Yeɛni, tura daymen nekni neẓra belli ma tweṣṣiḍ yiwen, ilaq ad tweṣṣiḍ ad twellheḍ ar wayen yelhan. Tagi, wagi d, xas nezmer ad nefhem-it akka, wayeḍ ifhem akka, lameɛna lejwab ad yili d ayen ibanen, axaṭer tamsalt-agi d tamsalt, yeɛni, icudden ar tayemmat, ar tmeṭṭut, ar mmi-k, ar yelli-k. Ilaq daymen ad teẓẓuḍ, amek i qqaren akkagi tura, lxir daxel twacult. Tagi d la règle. Ama lḥaǧa ad d-tiniḍ, ur yebɣi ara amdan-nni, mbeɛd ad tgezmeḍ iẓuran neɣ idammen, ur yeǧuz ara. Ma yella d lḥaǧa kina, yiwen ur ad t-id-tiniḍ, ur teẓriḍ belli, yeɛni ad thuzzeḍ ayen yellan, yeɛni n lxir daxel n uxxam-nni, ama ɣef yemma-s, a tayemmat, ama ɣef tmeṭṭut-ik, ama ɣef yelli-k, ama ur ilaq ara lɛebd ad t-id-yini. Voilà, akka ad d-yini en général. Ilaq ad d-tiniḍ ayen, amek i s-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم i umdan-nni, yenna-yas, ma yella tumneḍ s Rebbi, tumneḍ s laxert, ma tebɣiḍ ad d-tneṭqeḍ, tebɣiḍ yeɛni ad d-tiniḍ lḥaǧa, ilaq ad d-tiniḍ ayen yellan deg-s lxir, faqat. Yenna-yas, قل الخير أو اصمت. Yenna-yas, ini-d ayen yelhan, ayen ad d-yawin lxir di tmetti, deg uxxam, neɣ susem xir. Xaṭer ma tsusmeḍ, yenna-yak win isusmen naǧa, yeɛni yenǧa. Win isusmen yenǧa. Ɣef wannect-agi amdan, yeɛni, ad yettaṭṭaf imi-s, u aṭas n layat, ad yenṭeq s ṣṣwab. Qqaren Leqbayel zik, ma yenṭeq-d, ad yenṭeq s ṣṣwab, u ma yella yeẓra belli yezmer ad yili ur yeqɛid ara ayen i d-yenna, ad d-yini astaɣfir Llah. Kan llan zik qqaren, ma yella ṣeggmeɣ, lḥemdullah. Ma yella sxeṣreɣ, astaɣfir Llah. Ɣef wannect-agi, Rebbi Lqur'an Lkarim yehder-d mliḥ ɣef temsalt-agi, yeɛni n yiles. Anda yenna-d ma yella amdan yebɣa ad yehder, ilaq d lxir ad d-yawi, ilaq ad iṣeggem tagmat gar imdanen, ilaq ad iṣeggem tawacult ma yella thudd, ma yella di ttrebga kif kif, وقولوا للناس حسنا. Rebbi yeqqar-d, ma d-tiniḍ, ini-d ayen yelhan, tagi d laya. Ini-d ayen yelhan. وقولوا للناس, mačči amdan, amdan mi yesɛa willa. D lmumen, d ayahudi, d, ini-k, وقولوا للناس حسنا. Fa annect-agi, yeɛni, akka as-nini, surtout ma yella d la famille-inek, d tawacult, kada, ilaq amdan ad iɛass mliḥ acu ad d-yini. Nadia, tesɛa sin isteqsiyen, tlata isteqsiyen, amezwaru ɣef nnafaqa, tenna-yak, sefhem-iyi-d d acu d nnafaqa. Nnafaqa ar imusnawen, Rebbi ihder-d fell-as, ɣef urgaz, yenna-d, فلينفق مما آتاه الله ومن قدر عليه رزقه فلينفق. Yenna-k ula ma yella cwiya i tesɛiḍ, ilaq ad tṣerfeḍ ɣef tmeṭṭut-ik, ɣef warraw-ik. Wagi ma yella mačči d amerkanti telliḍ. Lameɛna nnafaqa-agi waǧiba ar yakk lɛulama, yeɛni, d tamsalt, tameṭṭut texdem neɣ ur texdim ara, d keččini ay iṣerfen ɣef uxxam-ik, ama ɣef tmeṭṭut-ik, ama ɣef dderya-inek, ɣef tarwa-k. Ama acu ilaqen exact, lɛulama qqaren-d belli yella ḍarura, tella lḥaǧa, tella lkamaliyat. Tlata i yettilin. Aṣerf-agi, tlata. Hedṛen-d tefṣil aṭas deg wannect-agi. Xaṭer acu ilaqen ad k-d-yini, ma d tameṭṭut exactement acu ilaq. Ad s-iniɣ ayen ad teččeḍ, ayen ad terseḍ, s wacu ad tdawiḍ ma thelkeḍ. Wigi ḍarurat, ḍaruriyat lḥalat. Wigi ma, ḍḍarura. Dagi, bessif ten-id-yawi. Ma yella yestehza seg-sen, lumuṛ-agi i ilaqen ad ilin, ilaqen ad t-id-taɣeḍ, ad taɣeḍ ddnub. Ḍarura i teqqar. Wagi, ama d ayen ad teččeḍ, ayen ad tesweḍ, ayen ad terseḍ, ayen ad tdawiḍ iman-ik. Wagi-agi d ḍarura, ilaq ad ten-id-yaɣ urgaz i tmeṭṭut-is, i twacult-is, i wacul irkelli, ama d dderya, ama tameṭṭut-is. Mbeɛd iqqim-d lḥajiyat. Lḥajiyat-agi, ama d-iniɣ d zzyada. Tameṭṭut ilaq ad s-d-aɣeɣ di ccetwa, matalan, ad d-nini llebsa, deg unebdu llebsa, tfehmeḍ-iyi-d? Matalan, nniɣ-as-d zzyada. As-d plus. Wagi hedṛen nekni ɣef ḍarura, le strict minimum i ilaqen, d lwaǧeb. Ma rniɣ-d, Rniɣ-d lḥaǧa akkagi, peut-être ma tiḥwaǧ yiwen, ama cuffaḍ, ama ṣebbaḍ, kada. Kecmeɣ di lḥaǧiyat. Ilaq. Mais ma yella am lmakla, rniɣ-asen-d, wwiɣ-asen-d lfakya, wwiɣ-asen-d kada, wid lkamaliyat. Kamaliyat. Ma ur t-id-wwiḍ ara wigad-nni, wwiɣ-asen-d, amek i qqaren, tiqecqacin-nni, kada, cwiya n leḥlawat, cwiya, umur-agi zzyada-agi kulli, wigi, ar lulama, imusnawen, d lkamaliyat. Rebbi ur yettḥasab ara fell-asen. U lmumen, d win yettwessan ɣef uxxam-is. D win ma iruḥ ad yečč lḥaǧa deg berra, ad ixemmem ɣef uxxam-is. Imusnawen akka i d-qqaren. Ma yella teččiḍ lḥaǧa, ilaq ad txemmeḍ ɣef tmeṭṭut-ik, ɣef warraw-ik. Txemmeḍ keččini ad teččeḍ di berra 200000, 300000, deg uxxam ad sen-d-tawiḍ 50000 neɣ 20000. Tagi, par exemple, ar lɛulama, non. C'est faux. Annect-a. Dɣa Nadia tefka-d asteqsi nniḍen ɣef, tenna-k, Nnbi, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, tenna-k, ur ẓriɣ ara ma yella d asmi semman, neɣ yella-d Lqur'an akka, سمي بالقمر, tenna-k sefhem-iyi-d ayɣer. Tamsalt-agi d tamsalt, yeɛni, ɛedda fell-as awal di Mawlid Nabawi Carif, anda akk tesla kra n ddrus kan di tilivizyu neɣ di ṛṛadyu, ad tẓer belli, yeɛni, leǧwab, yeɛni, ulac win d-ihdiren ɣef annect-agi. Yakk l'a'imma, l'asatida, ddakatira. Donc, tamezwarut Rebbi subḥanahu i s-isemman. Isem-is qamaran munira. D aggur ma yili d tiziri. Inewwer. Inewwer. Yeɛni, nnur-ines d ayen ur yettḍurun ara, yeḍwa ur yettḍurru ara. Xaṭer yella umi qqaren, yeɛni, ssiraǧ lmunir. Ssiraǧ d, ama d-tiniḍ, d tacumɛat. Rebbi, tacumɛat-agi, tzemreḍ ma tettwaliḍ akkagi, ad k-teqreḥ cwiya, am yiṭij. Rebbi mačči ssiraǧ i isemma Rasul, isem-is lqamar lmunir. D tafat, yeɛni, netta d tafat n ṣṣeḥ, axaṭer-nni iwara-d abrid imdanen. Ɣef wagi yettwasemma lqamar lmunir. U n ṣṣeḥ, yeɛni, mačči kan majaz, mačči d awal, amek i qqaren en français, c'est un sens figuré, c'est un sens réel. Yeɛni, d lmeɛna lḥaqiqi. Axaṭer ula asmi d-ilul, tenna-d Amina, yemma-s, nek walaɣ mi d-ilul, tafat teḍwa-d, ccerq, ma walaɣ ccerq d tafat, lɣerb d tafat. Ami hina, yeɛni, teḍwa-d si Mekka, armi d Busra. Busra-agi, ma d-yaḍ Ccam. أضاءت الشام. Teffeɣ-d ukud s tafat, tafat n ṣṣeḥ. Wagi d yemma-s i d-yennan akka. Nek أضاءت. Ha, tafat. Wis tlata, ṣṣuḥaba, qqaren-d ma truḥeḍ ɣer Rasul sallam-agi, d tafat, ad tertaḥeḍ ma twaliḍ kan. Netta yehder-d ɣef yiman-is, yenna-yak: أوتيت شطر جمال يوسف عليه السلام. Yeɛni, yewwi-d ccbaḥa, tafat, donc, est-ce que d lḥaqiqa? D lḥaqiqa. U rnu yewwi-d kudes Lqur'an Lkarim, الذي هو النور. فهو نور على نور. Tafat ɣef tafat. Xaṭer iṣubb-d fell-as awal Ṛebbi subḥanahu. Ma d-iṣubb fell-as awal Ṛebbi subḥanahu, bien sûr, yuɣal wagi d tafat. Tis tlata neɣ tis ṛebɛa, lmalayika daymen yid-s. وعلى رأسهم جبريل عليه السلام. Ǧibril acu d nnur. خلقت الملائكة بالنور. Ixleq-d Ṛebbi lmalaykat s tafat-is. D nnur. Donc, wagi, amek mačči d tafat? Amdan Ṛebbi ihder ukud-s. Yewwi-t ar igenni. Ṣubb-d fell-as tafat, lmalayika. Yak akka. Llan kra ṣṣuḥaba, ma helken, ad ruḥen ad t-walin, ad uɣalen ḥlan. Ad tafeḍ wagi, ur t-nwala ara, ncallah, ur ttḥarim ara Ṛebbi النظر إليه يوم القيامة, walakin ɛla ḥsab ayen yellan deg wawal Ṛebbi subḥanahu, di laḥadit, di ṣṣuḥaba, di tudert, di kada, je crois nekkini d tafat direct, yeɛni amr waḍeḥ. Asteqsi-ines wis tlata ɣef ṣṣadaqa i k-tenna, nekkini, wigi ileḥḥun deg iberdan, ttakeɣ-asen, neɣ wigi yessuturen akka deg iberdan, nek llan wiyaḍ ma qqaren-d, ilaq ara, tura d ddin d acu yelli. Nekkni ur nkeččem ara di, yeɛni di l'enquête. Ur nkeččem ara di l'enquête, ad nessexṣer nniya i medden, ad tesɛa nniya, ad tṣeddeq, ad tṣeddeq. Ur tesɛi ara nniya ad tṣeddeq, ur tettṣeddiq ara. D aya yellan. Ama yiwen ad d-as ak-yini wihin, tihin, ini-as ur d-qqar ara. Ini iman-ik, ur k-teṣfa ara nniya keččini, eǧǧ-itt iman-ik. Tmula akka ad tessexṣareḍ nniya. Tessexṣareḍ nniya. Tura tafeḍ yiwen, par exemple, c'est un étranger. Tafeḍ yiwen yusa-d si Surya, neɣ si Mali, neɣ kada. Kini yiwen ugad-agi, kada. Wayeḍ kini ugad-agi, ur d-yesɛan, ugad-agi, ur d-ticekkarin n idrimen i ttawin ɣer lbanka, yiwen, ad kecmen kan xedmen les enquêtes. Ya axi, kini ur ikellef ara Ṛebbi subḥanahu annect-a. Wwiɣ-d nniya ad ṣeddqeɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ anda yella win ixuṣṣen yelha, S lxuṣuṣ ma yella d twacult-inek tameqqraḥant, d ɛemmi-k, d xalti-k, d kada, wigad-agi awla, awla bilmeɛruf. Wigad-agi ul arḥam. Larḥam, Ṛebbi yenna-d awla bilmeɛruf. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ lxir, ad k-iqqar Ṛebbi, xdem lxir i widak i k-ittilin. Ata acu ad d-nini. Tanemmirt a Ccix Ɛli, isteqsa-d, ini-k, Ṛṛasul, k-iqqar iḥemmel ad yečč iset neɣ iset tassemt, ayagi ɣef ay inehhu n ṭṭebbat, d acu tenna? Tura, Ṛṛasul sallam, d'abord, llant layat aṭas i s-d-yennan ayen iḥermen. Iḥerrem-it-id, am uksum n uḥelluf, ini-as wagi ḥaram. حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. Ṛebbi yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, atan acu k-ḥermeɣ. Ayen yeqqimen ḥalal, leḥlal. Tura ayen iḥemmel aṭas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mačči d tassemt, abadan. Di lḥadit, iḥemmel tayet, lkatif. Donc, d ayen anda yella uksum, mačči anda yella tassemt, a Linda. Ama askin-ad, cceḥm-agi ilaq cwiya, c'est possible cwiya, tfehmeḍ-iyi? Ama yiwen peut-être aṭas, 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 yezmer ad yili, ad d-yawi, naɛam, lmaḍerra, qqaren Leqbayel neɣ aksum icerken. Neɣ ak qqaren Leqbayel neɣ ɣur-sen d aksum icerken i yesɛan ciṭṭaḥ akka tassemt, win yesɛan lbenna. Lbenna, naɛam, ilaq cwiya akkagi. Cwiya akkagi bac ad yesɛu lbenna. Yesɛu lbenna, ama yeɛni iweṣṣa-d bac ad ččen medden, ad d-iweṣṣa ara. Ur ɣriɣ ara nekkini aḥadit deg wannect-agi, au contraire, nekkini ɣriɣ belli أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يحب الكتف من البهيمة، نعم، من يعني الخروف، نعم، الكبش كذا، anda yella uksum, mačči anda. D'ailleurs, même asmi i s-d-bɣan ad ssum, ssum, yeɛni, tameṭṭut-nni d tawdayt i yebɣan ad tenɣ-it, tewwi-as-d lkatif. Lkatif, yeɛni, teẓra d win i iḥemmel. Teẓra win i iḥemmel, terra ssum daxel. Dagi d ddalil belli mačči d tassemt. Ama ad yili cwiya akkagi, tura ṭṭebbat aṭas n lumuṛ, kayni wagi senqes-as cwiya. Avec l'âge, peut-être, ma yili meqqer yiwen, ilaq ad isenqes kada. Wagi amr waḍeḥ, yeɛni. Ddin iweṣṣa-d ɣef annect-agi, ilaq ad nẓer annect-agi. Lkulestirol, ṣṣeḥ, yernu, amr waḍeḥ, c'est des lipides. Les lipides-agi irkulli, ḥaǧa n lmerqa, zzit, kada. Naɛam, ma yili yewweḍ 40 sna d asawen, imejjayen qqaren-d ilaq ad isenqes yiwen kra n lumuṛ. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, contraire, ihḍer-d ɣef annect-agi, yenna-d irkulli, ihḍer-d ɣef annect-agi, non, ihḍer-d spécialement ɣef annect-agi, yenna-d lḥaǧa i d-ittawin akk lehlak, aṭas aṭṭanat akk d lmakla. Yenna armi isemma lmaɛidda bayt dda. Isemma-yas i l'estomac, d win akk lehlakat akk syin i d-ttasen. Donc, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, au contraire, iwelleh-d ar lumuṛ-agi, mais n'a pas précisé. Axaṭer mačči d yiwet lḥaǧa, mačči d snat. U yeqqar-d Ṛebbi sebḥanu, اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Seqsim widak yesɛan tamusni di temsal-agi. Asteqsi nniḍen, sin isteqsiyen n Tiziri. Tenna-k, testeqsa-d ɣef ureṭṭal di la banque, ma d-reḍleḍ. Sin akkin ma tuɣaleḍ terreḍ, tenna-k-id ma yella d rriba neɣ ala. Tura, tamsalt n la banque, neẓra nekkni irkulli anda ad tserseḍ idrimen ad rnun, bla ma teẓriḍ amek rnan, bla ma txedmeḍ d ccerṭ musbaq si tezwara fiɣer i rnan, lɛulama ilaq ad npréciser ansi d-usan. Tfehmeḍ, ɣef wannect-agi imusnawen hedren aṭas ɣef temsalt-agi n lbunuk, ama ma d-reḍleḍ, ama ma k-d-reḍlen. Ilaq ayen afka yiwen ay d-yuɣalen. U ayen asersa, ayen asersa dinna, anect-nni ay afa. Ayen ay d-yefk, anect-nni aserra. Tagi d lmas'ala, amek qqaren lɛulama, n rṭal, anda d leḥlal 100%. Donc, ma yella yerna lḥaǧa, ilaq ad nẓer, est-ce que c'est un investissement? Est-ce que wagi d lmuḍaraba? Est-ce que d lmurabaḥa? Acu-t? Bac ad nẓer acu-t, ilaq nekkini, kik udem, a Linda, dagi, kagi, ma yella nemsaham akken kik udem, kima teẓriḍ, nekk ad ẓreɣ. Ur zmireɣ ara kima teẓriḍ, nekk ur ẓerreɣ ara. Tagi, wagi yebna ɣef ṣṣfa. Aṭas axaṭer i ttwalin timsal-agi kina fi ɣer ddin ur d-ikcem. La, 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 ad d-ikcem ddin, ad d-ikcem. Ṣṣfa. Ad nṣeffi lumuṛ, ilaq ad nṣeffi. Ad terser ɣur-m ass-agi, gal atan ad 10 imelyunen. Ad nsersa ar ɣur-m, a Linda. Yak akka. Azekka, ad afeɣ kter n 10. Mdina 10 d-usan akka yak. Yak akka. Akka. Amin, kif kan 10. Bɣiɣ ad awiɣ ayen yellan d leḥlal 100%. Oui, oui. Nekk bɣiɣ d leḥlal 100%. Ḥuǧeɣ ara ay d-tefkeḍ lḥaǧa ur ẓriɣ ara acu-tt. Abadan. Tura bɣiɣ ad kem-tɛawneḍ. Ad d-taseḍ ad yi-d-tiniḍ, ax, wigi, err-iyi-ten-id kan. Wagi mu qqaren lqerḍ lḥasan. Ça veut dire, Rebbi yebɣa d lxir ay icudden timsal n idrimen. Mačči, yeɛni, ad profitiɣ s yis-m, neɣ kada, ainsi de suite. Non, il n'aime pas akka, Ṛebbi subḥanahu. Ɣef wannect-agi, tura d ddula, tagi d tamsalt nniḍen, axaṭer d lqawanin amek bnant lbunuk, ɣef ayɣer, et ainsi de suite. Aṭas i k-yennan, bien sûr, d rriba akk ayen yernun di lbunuk-agi. Ɣef wannect-agi tura, amdan ma yella d ḍarura, ad iruḥ ad yerḍel. I wakken ad yebnu axxam, ad d-yawi axxam, ur yesɛi ara tawacult-ines, attan di berra, il y a aucune solution, il y a pas, ulac lḥel, ulac anda, sellif amek i yemden akka. Da kra tmura xeddmen akka. Ula Lezzayer bnan, yeɛni bnan ad ssuffɣen kra-agi, win yesɛan idrimen i d-yawi, tfehmeḍ, ad ten-investi, neɣ kada, yelha. Ad ldin tiwwura, anda d leḥlal 100%. Tacu d-nini nekni. Ma yella d ḍarura, dinna aṭas n imuslamen i d-yennan belli maɛlic, xaṭer ur yesɛi ara axxam, ur yesɛi ara anda yilin arraw-is, ad d-yaf iman-is di berra, neɣ yeḥwaǧ à tout prix ad d-yaɣ ṭunubil, yesɛa baba-s yehlek, neɣ yemma-s, tawacult, kada. Kini, c'est la seule solution, ulac abrid nniḍen, ad ruḥ ad d-awiɣ. Wagi yiwen ad iḍru, ad yexdem, i qqaren lɛulama, الضرورة تقدر بقدرها. Ad yawi. Mais ayɣer, a ccix, suref-iyi kan, ɣer yisteqsiyen-inu dɣa ad iruḥ dɣa ɣef wayagi, ayɣer kra n tmura, xas ulamma d tinselmin, mara ttɛemmident les banques-agi sɛant les intérêts. Tura ma d-as ad twaliḍ tamsalt-agi d tadamsa, ilaq ad d-asen aṭas imusnawen dagi, i wakken ad nehder fell-as. Ilaq ad d-awin des connaisseurs, des dakatira. Aṭas imsefliden i Tura, tamsalt-agi bɣiɣ ad d-iniɣ belli tebna di ddunit merra. Mačči yeɛni nekkni kan, neɣ tamurt-agi, tebna di ddunit merra. Lbunuk-agi asmi d-ffɣent, ɣef ayɣer, amek, yeɛni, c'est vraiment l'économie-agi, yeɛni, ad twaliḍ medden qqaren waḥed 60, 70, 80 sna bac ad fehmen aṭas n temsal. U nekkni, on n'est pas des spécialistes deg wannect-agi. Nekkni ad d-nini kan ayen yellan. Nekkni, aql-aneɣ akk ssaren-iyi irkelli, llan wigad i ɣ-yifen aṭas, aṭas i temsal-agi. Nekkni, ad nadi akka. Lɛulama akk ayen i d-nnan, i d-nɛawed. Yeɛni, ma tella ḍarura, i wakken ad truḥeḍ ad d-terḍel wigad, ma ukernan akken, neɣ ukernan neɣ kada, bac ahwa tella. Ma d ḍarura, ilaq ad tt-ixdem yiwen, ad tt-ixdem, ncallah, Rebbi subḥanahu. Tanemmirt a ccix, aseqsi-nsen wis sin. Tenna-yak ttẓallaɣ, tenna-yak nekki d taxeddamt, des fois, neɣ kra n lewqat ur tezmir ara ad tẓall di lawan, neɣ ur d-tekker ara di lawan, tenna-yak-id ṭaya amek i s-xeddmeɣ i lefjer. Tenna-yak ttẓallaɣ, ad ttẓallaɣ ama f lweḥda, ama f lɛaṣer, tenna-yak-id rnuɣ nnafilat. Tura yelha ayen i txeddem, ɣef ayɣer, xaṭer d zzyada ɣef ustehzi, malak. Maɛlic, mais lferḍ ilaq ad tẓalleḍ. Yeɛni ṣṣbeḥ, snat n rrekɛat, ad tent-tẓalleḍ. Ama ɣef lxemsa, ama ɣef ssetta tura, ɣef lefjer n d-uɣaleɣ ɣur-s. Hder-d mumkin ɣef lfara'iḍ. Lfara'iḍ xemsa, ilaq ad tẓalleḍ. Ma d lfeǧr, nnafilat, maɛlic. Nnafila, maɛlic, ma truḥ teẓẓul nnawafil nniḍen, maɛlic, mais lajer, mačči kif kif. Mačči kif kif, a Linda, lajer n lefjer, ma d-tekkreḍ ɣef 6, mačči kif kif ma tẓalleḍ nnafila ɣef 12, neɣ ɣef 10, neɣ ɣef 11. Tin tella nnafila-ines, qqaren-as matalan ṣalat, yeɛni, ḍḍuḥa, rekɛatayn. Yefka-d Rebbi ḥaǧa isehlen, yezmer ad tt-ixdem amdan. F annect-agi, yelha acu txeddem. Meqqar yelha ara. Lameɛna kul taẓallit s ddaraǧa-ines, s lḥasana-ines, yeɛni, Rebbi subḥanu yesɛa azal ameqqran. Mačči kif kif. Am win iruḥen ad iẓẓal tura deg yiḍ, ɣef 4 n ṣṣbeḥ, neɣ ɣef 3. Wagi d win lajer ameqqran, d qiyam lleyl i s-qqaren. Qiyam lleyl yesɛa lajer. خير صلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Tagi, mačči kif kif ṣalat nnahar. Ternuḍ nnawafil deg wass. Yeshel. Medden akk xeddmen, donc, mi tesɛiḍ kan 2 minutes, ad teṭṭweḍ, ad teẓẓalleḍ. Yeshel. Ma d-tekkeḍ ɣef 4, kini ma k-tuɣaleɣ ara, ad teṭṭweḍ, ma teṭṭweḍ, dérangement, kada, tagi, d lmumen kan i yezmer ad ixdem akkagi. Xaṭer ala Rebbi subḥanahu i t-id-iwalan. Ur yezmir ad izux, ur yezmir, tfehmeḍ, mačči d ddunit, mačči. Tanemmirt a ccix, ad nuɣal ad neṭṭef isawalen, ulac 29 12 90 41 neɣ 44, ɣef 11:33 n ddqayeq. Nna Faḍma, azul. Faḍma? Allô. Nɛam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Nɛam. Sɛiɣ mmi, yezweǧ akk d taɛrabt. Yuɣal, asmi ara tt-yaɣ, ur bɣiɣ ara, xaṭer nekkini d taqbaylit. Yuɣal yuɣ-itt, yenna-k ad taggara ɣer tagi. Yuɣ-itt, yuɣal yesɛa yid-s dderya, snat teḥdayin. Yuɣal ussan-agi yewweḍ-it-id, nṭellaqen, yezra-yas. Ubeɛd daɣen, uqbel ad s-yezru, i s-nniɣ a mmi, ḥala, yuɣal-d s axxam, yella ɣur-i. Yuɣal nniɣ-as, Nniɣ-as almi tura, imi atan dayen tqebleḍ ad tebruḍ. Nniɣ-as ḥader daɣen-ik-id, ad tkecmeḍ daɣen d taɛrabt nniḍen, ixaṭer deg winnat i ixeddem, di Ḥasi Mesɛud. Ur ṣṣeḥ, nniɣ-as tura ad taɣeḍ, ixaṭer nekk d Tizi Wezzu. Nniɣ-as ad taɣeḍ tameṭṭut n tmurt tura. Tura ad taɣeḍ tameṭṭut n tmurt, atan tesgujleḍ snat yessi-k. Tura ilaq-ak tameṭṭut n tmurt ara taɣeḍ, tebɣiḍ tin yeɣran, ixaṭer yeɣra. Nniɣ-as tebɣiḍ tin yeɣran, dɣa ad k-d-nqelleb, tebɣiḍ ad tqellbeḍ i yiman-ik. Ay yuɣal, yeɛni, d taɛrabt ukud la ileḥḥu. Yuɣal yenna-yi-d daɣen-ik-id, yenna-yi-d atan, yeɛni yeskiddib, yerna yettẓalla irkul. Yenna-k atan n Bgayet, yenna-k umeɛna zedɣen di Ǧelǧel, ixaṭer din i d-kkren, din i ixeddem baba-s. Dɣa heddren kan taɛrabt, zeɛma d iqbayliyen. Asi, tura ma ssnen taqbaylit, ixaṭer nekk ur ɣriɣ ara. Ma ssnen taqbaylit, nekkini xas tebɛed, atan qebleɣ. Ma ur tessin ara, nekkini xḍiɣ. Xḍiɣ, yerna ula wi tt-id-yawin. Zik-nni, d weltma-s i tt-id-yewwin, weltma-s nniɣ-as, dɣa tenna-d nekkini berraɣ, ma tebɛed akkagi, nekkini berraɣ. Nna Faḍma, leɛnaya-m asteqsi-inem kan. Asteqsi xaṭer ur ilaq ara nṭewwel ɣef imsefliden wid i d-isawalen, asteqsi-inem d acu-t? Asteqsi-inu, tura ma yella mačči d leḥram, ma ugiɣ, ixaṭer imi d taɛrabt. Nfehhem-d asteqsi-inem. Sel-d kan i ṛṛadyu, ad d-nerr ɣef usteqsi-inem. Ccix Burba ad d-yerr ɣef usteqsi-inem. Akka, a Nna Faḍma. Jeǧǧiga, alo? Alo, axir fell-awen. Axir lɛafya. I leɛnaya-m, bɣiɣ kan ad ken-id-steqsiɣ. Nɛam. Nekkini ttẓallaɣ, umbeɛd tiẓalliyin ttẓallaɣ-tent normal, ttṛebbiɣ, ttẓallaɣ, meɛna tikwal mmi-nni mecṭuḥ yesɛa 6 wagguren, mi d-yettarra, tikwal yettḥaza-yi-d, nekk ttɛawadeɣ kan lewḍu, est-ce que ilaq ad cucfeɣ neɣ d lewḍu-nni kan? Aseqsi nniḍen, sɛiɣ alwes-iw. Yettẓalla, yetteddu akka i lǧameɛ, aqendur, yettẓalla, akkagi, di atan akk n ddin, mi ccɣel s daxel n uxxam, ma s-tiniḍ lḥaǧa, zeɛma, tella lḥaǧa, akkagi, msefqan akk gar-asen, aytma, acu yiwen ad s-yeḥku bac ad d-yefk tifrat, acu, yettkemmil yettcɛil-itt, mačči zeɛma ad d-yefk tifrat, ad s-yini ilaq ad texdem akka, ilaq ad texdem akka, yettkemmil i ddeɛwa, tettcɛil. Bɣiɣ ad ẓreɣ ayɣer yettẓalla netta ixeddem akk akka. Tanemmirt. Dagi d aseqsi-inem. Tanemmirt a Jeǧǧiga. Ṣaḥit, a weltma, bqa ɛla xir. Ruḥ di lehna, ruḥ di lehna, sel-d s ttawil n ṛṛadyu. Ulac 26 12 90 41. Faṭima. Alo. Nɛam. Axir a Faṭima. Lxir fell-awen, lǧemɛa mubaraka fell-awen. Tanemmirt, ṣaḥit. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Nɛam. Ma f nnafila, la taẓallit, rnuɣ nnafila ṭṭhur, ṣṣbeḥ rnuɣ snat, lfejr rnuɣ snat, ṭṭhur rnuɣ rebɛa, ticki ẓalleɣ rebɛa, rnuɣ rebɛa, akken kemmleɣ ayen ma fukeɣ. Ma ttsellimeɣ gar-asent, akken ad ssiwḍeɣ. Steqsi nniḍen ɣef urgaz-iw, tukwal-is, s iman-is, ma xas ad yettẓalla s yuḍen. Itettu? D aya, nɛam, wekna. Itettu iman-is. Itettu, itettu ma yewwi-d lewḍu, lewḍu neɣ ala. Tanemmirt, nfehm-d asteqsi-inem, a Faṭima. Ulac 26 12 90 41 neɣ 44. Alo? Asiwel a Smaɛil. Racida. Racida. Axir a madame. Axir lɛafya, merḥba yes-m. Axir a ccix, lǧemɛa mubaraka, ncallah. Amin ajmaɛin. Amin ajmaɛin. Bɣiɣ ad seqsiɣ kan une question par rapport ma tɛecreḍ idrimen-ik. Nekkini sɛiɣ une petite somme, ilaq ad tt-ɛecreɣ, ça fait, il y a deux personnes qui sont vraiment dans le besoin. Est-ce que je peux la partager ? Yiwen, c'est quelqu'un de la famille, yiwet, c'est une amie. Et est-ce que zemreɣ ad partagiɣ leɛcur-agi, ad fkeɣ cwiya i wagi, cwiya i wagi? Tanemmirt, nefhem-d asteqsi-inem. Ruḥ di lehna. Ar ulac 26 12 90 41. Ɣef ttnaṣfa n wass ɣir 21 n ddqayeq, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? Racid? Axir a Racid. Nekkini d Racid si Mɛatqa, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, sɛiɣ problème, à chaque fois ma ruḥeɣ ad sirdeɣ, ad xedmeɣ lwuḍu, ixeṣṣer-iyi rapidement. Ça m'arrive des fois, ruḥeɣ ad, dès que ad sirdeɣ kan, ad kfuɣ kan tirda-nni, ilaq ad ɛawdeɣ, ur ẓriɣ est-ce que ad ɛawdeɣ neɣ ad kemmleɣ kan akken, neɣ acu. Ṣaḥit. Tanemmirt. Tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen. Ulac tura yessawalen, ad d-nerr ɣef yisteqsiyen-agi a ccix. Dɣa, asteqsi n Faṭima, tenna-yak-id mi yezweǧ akk d yiwet d taɛrabt, tenna-yak, après yuɣal yebra akid-s, yesɛa snat teqcicin, tura k-yeqqar nekkini ad aɣeɣ, yeqqar ileḥḥu akked tayeḍ, nnan ak-yeqqar ad aɣeɣ tagi, ama nettat, yeqqar laṣel-is d Sibǧaya, thedder taqbaylit, nettat ur tebɣi ara, tenna-yas ma yella d taqbaylit, thedder taqbaylit, je suis d'accord, ma yella teqqar ma yella sɛiɣ ddnub deg wayagi, imi yugiɣ, mačči d taqbaylit. Tura, zzwaǧ-agi d tamsalt n umsefham. Tagi d tamezwarut. D tamsalt, yeɛni, kul ma yili argaz akked tameṭṭut qerben deg yiles-nsen, di ttaqafa, di leɛwayed, di les traditions, di les familles tiwaculin, ukli, yeɛni, ad msefhamen kter. Fiɣer xaṭer yiwen yettwali akka, win nniḍen yettwali kif kif. Lameɛna ma yili amdan ur yettwali ara akked wayeḍ kif kif, u netta ad yettɛici yid-s, ad yettidir ṣṣbeḥ, tameddit, ukud-s ttilin uguren. Yella win yezmer ad iṣber i wuguren, yella win ur yeṣber ara. Win ur yettṣebren ara yettaweḍ daymen ar uberru. Atan la preuve belli atan yebra-yas, amek i d-nenna, yezweǧ yid-s, madam nettat tesɛa leɛwayed mačči kif kif, mačči d iles kan, xaṭer yezmer ad k-yini yiwen d taɛrabt, d taṛumit, mačči d iles kan. Yiwen yezmer ad yetɛellem, yesɛa laxlaq, yesɛa ssuluk, les deux parties ad msefhamen. Ddin-nneɣ yeǧwez ula argaz ad yaɣ, mačči taɛrabt, yeǧwez ad yaɣ taṛumit i yesɛan ddin, yeɛni ixulef-it. Ixulef-it, am lmasiḥiya, am lyahudiya, ama. Donc, ma yella tuɣal ar temsalt n ddin, ddin iwesseɛ, amek i qqaren akkagi tura, tamsalt-agi. Lameɛna ma yella nwala amsefham, s lxuṣuṣ nekkni, ur nesɛi ara laxlaq i sɛan lanbiya u ṛṛusul, ur nesɛi ara ṣṣber i sɛan nutni, ur nesɛi ara ssmaḥ i sɛan nutni, ur nesɛi ara, yeɛni, wakken amdan, yeɛni, ad iruḥ ad yawi tameṭṭut, yeɛni, ixalfen aṭas, aṭas n lumuṛ yid-s akked twacult-is. Yeɛni, kan d lebɣi, qqaren-ak kul yiwen ad yaɣ tamtilt-is. Tamtilt-is, ça veut dire tout. Mačči kan, yeɛni, di niveau intellectuel, yeɛni, amek leqraya, la. Xaṭer yella win i yuɣen tameṭṭut, balak tɣelb-it neɣ iɣleb-itt, kada, ɛacen normal. Fiɣ axaṭer-nni leɛwayed kif kif, tiwaculin qerbent, aṭas n lumuṛ i ten-ijemɛen. Ma yella ula d winna terniḍ-t-id, ça veut dire, y a pas une grande différence de niveau intellectuel, afḍal lɛulama. Wagi mu qqaren, yeɛni, lkafa'at. Yeɛni, lkafa'a-ines, lmu'ahhilat-ines, amek tettwali, amek kada, kul ma yili teqreb, kul ma yili zzwaǧ yettenǧaḥ akter. F annect-agi tura, nettat tebɣa ad tẓer ma yella izweǧ-d akked yiwet, yeɛni, si leǧwayeh-agi anda heddren s taɛrabt, ur tebɣi ara. Ur tebɣi ara, deg wul-is, ur tezmireḍ ad s-tekkseḍ ayen deg wul-is. Tebɣa tameṭṭut tezmer ad tehder yid-s. N ṣṣeḥ, tehder yid-s, ad tqeṣṣer yid-s, ad twali, ad s-tefhem, mais ma yella nettat ur tefhem ara, ulac ur tefhem ara, ad d-tawiḍ keččini tameṭṭut ur tefhem ara. Nekk ssneɣ tigad, Linda, wigad i izewǧen sihin, matalan si l'Angleterre, ad d-yawi tameṭṭut n l'Angleterre ar dagi. Wagi d ayen iwala, d ayen iɛaca, ulac win ifehmen akk. La weltma-s tfehhem, la yemma-s tfehhem, la baba-s ifehhem-itt, ad tesɣim akkagi, tesɣim akkagi, semḥ-iyi kan, tesɣim akkagi, nettat fi ḥaraj, tfehmeḍ-iyi? Yeɛni, ma nettat ur tfehhem ara, ur tfehhem ara, ur teẓra ara acu heddren, acu kada. Tesɛa-d yiwen n mmi-s kif kif. Ulac win yezmer ad s-yehder, ulac win i tt-ifehmen, ulac. Yewɛer tamsalt am tagi. Yewɛer tagi, ad d-nini tura ma yella nebnu axxam, ilaq ad nebnu ɣef ṣṣeḥ, ad nebnu ɣef lsas, ad nebnu i wakken, au contraire, ad k-icarek yiwen di lḥadit, ad k-ifhem, ad tfehmeḍ, uqbel ad d-yenṭeq iẓer acu d-yini. Ma yella ad d-tawiḍ kemmini yiwen si Lhend, a Linda, ad d-tawiḍ yiwen si, ilaq nekk ttwaliɣ yiwen ad yezweǧ kan anda i yella, ad d-iḥewwes kan dinna. Ma yella yaǧuz, yaǧuz. Wagi yaǧuz, ma d-yawi, Rebbi yefteḥ tamsalt-agi. Ama nettat tesɛa ddnub, acu d ddnub? Ur tesɛi ara. Ncallah, nettat teffeɣ ad d-yawi yiwet kada, mi ur temnaɛit ara. Temnaɛit ara. Teǧǧi-t ad d-yawi tin i iwala. Zemreɣ ad s-iniɣ ala. Zemreɣ d argaz, zemreɣ ad s-iniɣ. Ɛicen yid-s, a ccix, quand même. Ih. Ṣṣeḥ, mačči d ɛicen, même ala lexwal-is, leɛmum-is, iban mačči i tettili taɛrabt-agi, teqqar, iban mačči i tettɛici. Asma ad d-asen s axxam, amek teqqim, yiwwas i useggas. Yiwwas i useggas. Fhem lḥat yaǧuz, atan nenna-d lislam iwesseɛ dda'ira-agi, yenna-d ad d-yawi ameqqran, ula ma yella ddin, yak a Linda, ixulef-it. Ula ma yella tameṭṭut txulef ddin, maɛlic. Walakin azekka, il faut assumer. Azekka, il faut assumer, ama dderya, ama. Nekkini ttwaliɣ belli kul ma tili s lǧiha-nni, qerben tu, yettenǧaḥ akter. Ur d-neqqar ara mačči d tamsalt yeǧuz neɣ yeǧuz ara, d tamsalt kečči tebɣiḍ ad tneǧḥeḍ, tebɣiḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, awi-d tamtilt-ik. Akkagi i d-ǧǧan Leqbayel, nekkni akkagi i nwala. Ama yewwi-d yiwet ansi nniḍen, aṭas i les cas i yellan am iga Linda. Kima hḍeṛ deg aṭas i ssneɣ. Ssneɣ ula wigad iseɣra, tullas zewǧent di lǧiha ar Icawiyen, Batna. Ar kra ar Skikda, ar Xencla, ar kada. Mačči kif kif leɛwayed. Mačči yiwen izweǧ ar lǧiha-agi n Bǧaya, deg un village, taddart, truḥ syagi ar yiwet n taddart, ur teffeɣ ara tameṭṭut. Ben, yerra-tt di lḥebs, ur teffeɣ ara akk, ur teffeɣ ara du tout. Nettat dagi tella deg yiwet taddart dagi, tteffɣen, ttruḥun, kada, ar kada. Mačči kif kif leɛwayed. Tura tessufri. Waḍa Linda, wagi, en plus, atan am d-hedṛa belli tamsalt kif kif. Hedṛa kif kif. Mais leɛwayed mačči kif kif. Mačči kif kif. C'est important. Tanemmirt, a Ccix Burbia. Tagi ilaq ad d-nawi, ilaq ad d-nawi des sociologues, voilà, les sociologues, les psychologues. Akka, Jeǧǧiga, tefka-d daɣen i sin isteqsiyen, tenna-yak, nekkini tettẓalla, tettṛebbi, tenna-yak sɛiɣ yelli, tesɛa 6 wagguren, tenna-yak, lameɛna mi ara d-terr, nettat tettili s, tenna-yak ma yella ttɛawadeɣ kan luḍu, tura ma ilaq ad ɛawdeɣ luḍu, neɣ ilaq ad cucfeɣ carrément. Non, cucef, cucef ara wanect-agi. La. Ad tekkes kan akkagi anda i d-yeɛla akkagi iriran, akkagi s waman, ad tettweḍḍa. Hada ma kan. Asteqsi nniḍen daɣen, tenna-yak d alwes-iw, yettẓalla i lǧameɛ, tenna-yak ameɛna taẓallit-agi, d taẓallit kan deg uxxam yeskaray uguren. Ixeddem-d uguren deg uxxam. I tura ur d-nenni ara d acu. Bac ad nefhem mliḥ. Xaṭer tenna-d yettẓalla, yettlusu aqendur, bɣiɣ ad fehmeɣ seg wigad i yettlusun aqendur anda, tfehmeḍ, ma yella d ddin, ad tuɣal tkerheḍ. Ma d akka yettẓalla kan, yeɛni, amek qqaren akkagi, yettẓalla, yettenirvi aṭas, neɣ wigad-nni, maɛlic, win axaṭer azekka ad d-iqeɛɛed. Ma yella d wigad-nni anda akka ɛewjen, wigad-nni, a Linda, ddin akken skerhen, tfehmeḍ-iyi-d? S lḥaram, lḥaram, lḥaram. Ur nefhim ara mliḥ, est-ce que d win akken yettẓallan taẓallit, yeɛni yelhan, taẓallit n ṣṣidq akked Ṛebbi sebḥanu, iḥemmel medden, iḥemmel lxir, kada, ideɛɛu s leɛqel, s ttawil, s laxlaq, s suluk, amek i yella Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d winna i d lqudwa-nneɣ. Winna ur yettfurṣi ḥetta yiwen, s yiwet yiwet kan, uɣalen medden akk tebɛen-t, wakk ḥemmlen taẓallit, ḥemmlen leɛcur, ḥemmlen ad uẓamen, ḥemmlen netta, ḥemmlen Lqur'an, ḥemmlen. Ma yella akka i yella, ncallah ad iqeɛɛed, ma yella d reffu kan i ireffu neɣ kada. Mais ma yella d abrid-nni i d-iwwi, abrid-nni, winna d abrid, yeɛni, i d-ittuɣal ara yiwen ar deffir, a Linda, win iruḥen deg-s, ad yuɣal ad yeɛwej, d aɛwaj axaṭer, fi lḥaqiqa, mačči d ddin, mačči d Lqur'an i d-yennan akken, mačči d lḥadit, mačči. Netta yettwali akken. Fi ɣer tesɛa ara tamusni. La plupart d'ailleurs ur ɣran ara. La plupart ur ɣran ara. Tagi d-nni neẓra, ad nettwali. Dɣa ur yettsellim ara fell-am hemmin. Yettsellim ara fell-i nekkini. Llan wigad sɣraɣ-ten nekkini, a Linda. Sɣraɣ-ten, yuɣal di lǧamiɛa, di nnibat, ur yettsellim ara fell-ak. Wagi d ddin wagi. Wagi ma d-awi yiwen abrid, d abrid-nni, l'inverse n ddin. Ddin ad d-iqqar kan tt-ixeddem l'inverse. Ma d winna, wagi axxam, mačči kan d timsay kan deg-s. Wagi yezmer ad iɛac ala, ẓan di jman ad ɛacen wigad-agi. Ma d wigad-nni i yettwalin akka. Win yezmer ad ɛacen ala dans des grottes. Ruḥen ar lɣaba, daxel la grotte, ad ɛacen daxel, amek ɛacen zik, ad iɛac weḥd-s daxel-nni. Dinna ad yexdem akken i s-yehwa mbeɛd. Asteqsi nniḍen n Faṭima, tenna-yak ad yi-d-tiniḍ amek ara, tenna-yak mi ara ẓalleɣ nnafilat, tenna-yi-d ttẓallaɣ ṭhur, rnuɣ, mazal, yak taẓallit ma ad tẓall, ternu nnafilat, tenna-yak ṭhur, rnuɣ rebɛa, lefjer snat, aman gar-asent ttsellimeɣ. Tura ad yi-d-tiniḍ. Tagi dagi llant di ddin. Qqaren-as rawatib. Rawatib. Kul taẓallit tesɛa ratiba. Ratiba, yeɛni, isqeɛd-itt Ṛṛasul sallam. Yenna-yasen, ma tẓallem ṣṣubḥ, rnum-as lefjer, snat terkaɛin. Ma tẓallem ṭṭuhur, rnum-as, llan kra d-yennan setta, setta n rrekɛat, snat uqbel, rebɛa mbeɛd, lɛaṣer snat uqbel, lmeɣreb snat mbeɛd, lɛica snat mbeɛd, uqbel ad teṭṭseḍ ad ternuḍ ccfeɛ lwitr, ad d-tafeḍ waḥed 13 akkagi rrekɛat deg wass. Ṛṛasul sallam yenna-d win ay ḥafḍen, ay ḥerzen 13 rrekɛat-agi mu neqqar rawatib, i icudden ar ṣṣalawat lxems, wagi atan Ṛebbi subḥanahu ad s-isemmeḥ ddnub-ines, ad s-ibnu leqṣur di lǧennet, ad s-isali ddaraǧa, ad s-ifk lḥasana tameqqrant, ad s-yeɛfu ddnub-ines. Yeɛni, ma yella iḥafeḍ umi neqqar nekkni ɣef rawatib, wagi d rawatib. Win yebɣan ad yernu taẓallit aṭas, ad yebdu s rawatib-agi. Rawatib-agi, ay kul taẓallit, yal taẓallit tesɛa snat, rebɛa, alamma d setta ar kra. I le minimum, snat n rrekɛat, am lefjer. Sɛan snat. Neɣ lmeɣreb mbeɛd. Ma tẓall lmeɣreb, ad s-ternuḍ snat n rrekɛat. Bien sûr, ad tselmeḍ. Nnawafil irkulli, snat rrekɛat ad tselmeḍ. Ulac nnafila rebɛa, setta bac ad tselmeḍ. Ala, snat rrekɛat. Kul ma tẓall snat, ad tsellem. Ad ternu snat nniḍen, ad ternu ad tsellem. Ayen i txeddem yelha, nekki d isem kan i s-d-rniɣ, i wakken ad tissin belli d ratiba, u ratiba lajer ameqqran i tesɛa, ad tkemmel akkagi. Nek daɣen argaz-is yettettu belli yesɛa lwuḍu. Ma yesɛa lwuḍu, asmi kan ma iruḥ ad iẓẓal, ad yettu ma yesɛa lwuḍu neɣ ala. Tura ma yella meqqer mliḥ mliḥ di leɛmer, ad iẓẓal amek i iwala. Ad yuɣal ccɣel rufiɛ ɛanhu lqalam. Rebbi, ma yella d amdan yeɛni yettu, ilaq ad yetأkked, ad yetyeqqen, ad iruḥ ad yetweḍḍa. Tesɛa daɣen asteqsi n Racida, tenna-yak-id ma ad ɛecreɣ, tura sɛiɣ, ssawḍeɣ la somme-nni bac ad ɛecreɣ, tenna-yak-id ma yella iǧuz ad ten-fkeɣ i sin medden, tenna-yak yiwen akka d lǧar, yiwen yettili-yi, ma yella tezmer ad tefreq la somme-agi deg idrimen. Direct yaǧuz, d su'al-agi yeshel. Wagi ad tferqeḍ ɣef sin, ulac fell-as. Ulac fell-as. Ma yella mačči petite somme tamecṭuḥt mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ma yella mecṭuḥt mliḥ, ad tefk i yiwen afḍal. Ma yella d 100000, neɣ d 200000, neɣ d 300000. Mais zzakat en général, tbeddu, ad d-nini s 1 million u 200 waqila. 1 million u 250. 250, ad tebdu. Safi, ma yella aṭas, 600000. Ça, maɛlic. Yiwet ad tefk akka, ma yella akter dɣa, maɛlic, ad tefreq ɣef sin. Racid, ini-k, yal ma ad yawi luḍu, ixetter-as din din. Wagi ad ikemmel akkenni, a Linda. Ad itweḍḍa, lɛulama, ad itweḍḍa i tẓallit, juste uqbel taẓallit. Ad itweḍḍa yal taẓallit. Uqbel, ama yedden, ad yerǧu ama yedden. Lɛulama, même kan ixeṣر akken mbeɛd n acu, ad ikemmel akken, ad iẓẓal akken. Ilaq ad yerǧu, ad iẓẓal, ma ad yedden, ma ad yedden. Ilaq ad ikcem lweqt tẓallit, mbeɛd ad s-tweḍḍaḍ, ar imusnawen, iwakken izmer ad yili wagi d lehlak, izmer ad yili d lweswas, izmer ad iruḥ avec le temps, ncallah. Ncallah, ncallah. Ar ulac 26 12 90 41 ɣef ttnaṣfa n wass ɣir 7 n ddqayeq, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? Nadia? Axir fell-awen. Axir a Nadia. Ccix Boulbiya. Naɛam. Naɛam. Madame, bɣiɣ ad kem-sseqsiɣ ɣef ruqya ccerɛiyya. Arraw-iw sɛuɣ, à chaque fois ten-ssufɣeɣ, ur ẓriɣ ma d lɛin, ur ẓriɣ, umbeɛd, chaque fois ten-ssufɣeɣ, ttawiɣ-d, ur yeggan ara deg yiḍ, ttsuɣun, ar kulli. Umbeɛd, nekkini, sɛiɣ dagini, yella ccix dagi qerban-aɣ ɣer lǧameɛ, ḥemmleɣ ad sen-d-rquɣ, rquɣ-asen-d aman. Umbeɛd, nekkini am d-iniɣ ṣṣeḥ, argaz-iw à chaque fois il est contre, am iqqar, had, tagi d lxurufat, ar kulli. Nniɣ-as bɣiɣ ad steqsiɣ ṛṛay Ccix Boulbiya, acu i d-yenna deg wannect-agi. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ, ar ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44, nernu yiwen usiwel d aneggaru, sin akken ad nǧaweb ɣef sin n yisteqsiyen. Smaɛil, nesɛa asiwel. Alo? Karima? Karima? Alo? Axir a Karima? Axir a madame, aslama-nwen, lǧemɛa mubaraka, ncallah. Ncallah. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, ulac uɣilif. Sɛiɣ argaz n weltma. Akka yettṛebbi lleḥya, yettṛebbi acamar. Akka mutadayyin, d amẓallu, yettuẓum, yani, ma ca Allah ɛlih. Mbeɛd, ṣafi des années-agi, yeǧǧa akken lleḥya-nni, mbeɛd tameṭṭut-is toujours teqqar-as, akka, sneqs-as, neɣ, Kkes-it akkagi, ccɣel tebɣa ad ibeddel ciṭuḥ parce que meẓẓiy. Xaṭer toujours, yeɛni, deffir-s akkagi. Tura bɣiɣ kan ad ẓreɣ est-ce que weltma-agi zeɛma tesɛa ddnub, neɣ acu ma yella yuɣ-as awal ikkes-it, est-ce que yella ddnub deg-s, neɣ amek, ur ẓriɣ ara. Bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay n ccix amek ad d-yini. Tanemmirt, tanemmirt i weltma, dɣa s tɣawla kan Nadia, tenna-k ɣef ṛṛuqya ccerɛiyya. Ad d-nǧaweb ɣef sin isteqsiyen-agi, tenna-k, reqquɣ azen-d i warraw-iw ar ccix lǧameɛ, argaz-is as-iqqar tagi d lbidɛa. Ṛṛuqya ccerɛiyya, ilaq ara tuɣal alamma tebbaḍ ad nuɣal ad nefhem belli d lxurafat, ur ilaq ara. Bac ur tettaweḍ ara ar wannect-agi, xayr lumuri awsaṭuha. Ṛṛuqya, ur s-isemma ara ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ṛṛuqya ccerɛiyya. Ula ḥedd, yeɛni, leɛmer kini ɣer lḥadit, isem-as ṛṛuqya ccerɛiyya. Abadan. Yessefham-asen belli Ṛebbi iṣubb-d Lqur'an Lkarim, yeɛni, ccayaṭin ur ḥemmlen ara wala Ṛebbi sebḥanu. Ma yella d amdan yesɛan cceṛ, yesɛan cceṛ deg wallen-is lkada, yenna-yak yelha Lqur'an-agi, ḍidd lɛayn, ḍidd lḥasad, lbeɣḍ, lɣel, lǧunun, ccayaṭin, yenna-yasen Lqur'an-agi, wagi d ddwa. Atan amek. Tagi d ṛṛuqya ccerɛiyya. Bla annect-agi ulac ṛṛuqya ccerɛiyya. Ṣafi, mačči zeɛma amek tura i tuɣal yiwen yesɛa lbiru, ad s-yekteb dinna ṛṛuqya ccerɛiyya, winna c'est un spécialiste, bien sûr, ad tafeḍ ur yesɛi ara même pas le niveau primaire, la plupart. Ad tafeḍ spécialiste di l'ummiya, mačči, ad tafeḍ yeɣra ara akk. N'importe quoi, wagi. Yiwen ad ixemmem même lkarṭa, yeɛni. Ṣafi, ula kan a ccix, ad as-nini. Ad s-nini belli ilaq ad nefhem belli cwiya n wawal n Ṛebbi sebḥanu, ad teɣreḍ kemmini, bla même pas truḥeḍ ɣer l'imam, ad sen-tɣer surat Lfatiḥa, surat Lfalaq, surat Nnas, ad sen-tɣer akkagi irkelli, ama fell-asen mubacaratan akkagi, ad slen, ama cwiya n waman, kada, ad am akken. Tenna-k daɣen Karima, argaz n weltma-s yettṛebbi tamart seg wass-agi, tenna-k, meɛna weltma-s tejni, à chaque fois teqqar-as, tessenqes-as, tura ma tesɛa ddnub, ma teqqar akkagi, neɣ ma ur tesɛi ara ddnub, ad tesqeɛd-itt ar lɛulama, imusnawen imeqqranen, qqaren-ak ad tesqeɛd cwiya tamart-ik, ad d-tban ṣṣura-inek ǧamila, tecbeḥ kada, ulac walu fell-as. Tagi min lfiṭra, ula leḥya-agi aṭas imusnawen i tt-iwalan belli min lfiṭra. Ur tkeččem ara, yeɛni, di kra n lumuṛ nniḍen i tt-keččmen tura actuellement kra, win d ṛṛay-nsen ɛla kulli ḥal. Wakin la ṛṛay nniḍen i d-qqaren belli ama teqlim l'aḍafir-agi, ama d iccer n teksaḍ, ama kan cceɛr n kada, ça fait partie n lǧamal n ṛṛajul. Labudda ad iseggem iman-is i wakken ad yili yecbeḥ, donc, ncallah ulac acu tesɛa. Ncallah, tanemmirt a ccix, tanemmirt-ik tameqqrant, tanemmirt i yimsefliden-nneɣ i ɣ-d-isawlen, ad nemlil yid-wen azekka deg wahil nniḍen.